Кунта вӗри яшка тата пӑтӑ ҫиме пулать, кирлӗ пулсан ҫӳҫ те касса яраҫҫӗ. Ҫак ырлӑха халӑх патне ҫитерекенсем Ҫӗнӗ пурнӑҫ пӗрлешӗвӗн пайташӗсем. Ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе манӑн ӗҫтешсем те тӗл пулчӗҫ. Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи 2-мӗш ҫуртра нумаях пулмасть апатлану пӳлӗмӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл хӑйӗн алӑкӗсене кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗр сехетрен пуҫласа 4 сехетчен уҫать. Кунта куллен сахалтан та 50 ҫын килсе каять. Сахал тупӑшлисем е сусӑрсем кашни эрнере тунтикун, юнкун, эрнекун кунта ӑш-чике вӗри апатпа сӑйлама пултараҫҫӗ. Николай Романова ҫакӑнта кашнинчех курма пулать. Вӑл ятарлӑ столовӑй уҫӑлнӑшӑн, унта тутлӑ ҫитернӗшӗн кӑмӑллӑ пулнине пытармасть. Кунта лайӑх-ха, лайӑх, лайӑх, лайӑх. Кунта килӗшетӗп веҫех. Халиччен обстановка тусланӑ. Лайӑх, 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 лайӑх тунӑ. Паян купӑста шӳрпи, хуратул пӑттипе аш котлечӗ параҫҫӗ. Ҫак яшка шӑпах Арсений Аргандеевӑн юратнӑ апачӗ. Вӑл 1985-мӗш ҫултанах арӑмӗсӗр пурӑнать. Мӑшӑрӗ вилсен ачисене ура ҫине тӑратас тесе кӑнтӑрла водительте тӑрӑшнӑ, каҫхине 6 ҫул таранах урай ҫуса пурӑннӑ. Паян унӑн аллисем йӗркеллӗ тытмаҫҫӗ. Ҫакӑ апат пӗҫерме чӑрмантарать. Ку столовӑй пирки вӑл пӗлӗшӗсенчен илтнӗ иккен. Тепӗр чухне продукци те пулмасть. Е укҫа пӗтсе кайни, пурне те тӳлемелле вӗт. Пӗр пенсионерсене мӗншех тӳлемелле. Квартплата та тата хаклатӑр квартплатӑна. Газӗ, шывӗ, электроэнерги веҫех тӳлемелле. Эпӗ ачасенчен укҫа ыйтмастӑп. Хӑйсем как-нибудь поддержать тума тӑрӑшӑп. Эс пӗччен пурӑнатӑн, аллусем ӗҫлемеҫҫӗ. Йӗркеллӗ. Маччине ҫӳреместӗп бесплатно. Яшка пӑтӑ пӗҫерессипе, апатлантарассине йӗркелессипе Ҫӗнӗ пурнӑҫ пӗрлешӳри 15 ҫын тимлет. Кому второе? Ку ҫеҫ те мар, столовӑйӗнче япала ҫумалли машина вырнаҫтарнӑ. Ал-ури ӗҫлеменнисем, аслӑ ӑрурисем кунта ҫи-пуҫне тасатса тӑхӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӑвӑнса тасалма душ кабини лартса панӑ. Кирлӗ пулсан волонтерсем ҫӳҫ касма та пултараҫҫӗ. Тумтир суйласа илме май пур. Ҫакӑ вара пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Пирӗн хушӑра ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пуррипе ҫак ӗҫе йӗркелесе яма пултарнине калаҫҫӗ Ҫӗнӗ пурнӑҫ пӗрлешӗве ҫӳрекенсем. Кам вӗсен счечӗ ҫине укҫа куҫарса парать, кам пахча ҫимӗҫ е ҫӑвӑнмалли хатӗр парса пулӑшать. Тӗрлӗ кӗрпе, тип ҫу, сахӑр, супӑнь. Наци телевиденийӗн ӗҫченӗсен кучченеҫӗ ҫакӑ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев.